Tsob es no txiv muaj kiab no mas zoo nkauj tiag tiag. Noj puas laib a? Txiv tiag tiag puas yog? Noj txiv tiag tiag na. Twb muaj ib co zeeg zeeg poob hauv thiab. Pais lawm. Nguyen, rau qhov uas in the past na, yog tus twg los sawv ua huab tais ces most of the pej xeem lawv pauv lawv lub xeem mus raws huab tais li na. And Nguyen was the last dynasty in Vietnam, so that's why there are so many people in Vietnam has the last name as Nguyen. Ces that's why cov kwv tij los tim mej los pheej nug kuv tias, hey tub, ua cas peb ntsib tus twg Nyab Laj los yog Nguyen, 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 Nguyen tag nrho xwb na. That's the reason, okay? Ces qhov Nguyen yog tus last huab tais nyob Nyab Laj teb. And cov Nguyen feem ntau khiav tuaj rau tim nej ces yog uas from the south of Vietnam os, rau qhov after Vietnam War ces cov Nyab Laj qab teb swb rog na ces lawv khiav tawm teb chaws tag ces feem ntau cov tawm teb chaws ces yog cov Nyab Laj qab teb tuaj. And then, so, lub teb chaws Nyab Laj no ces nim no muaj around 100 lab tus tuab neeg los around 100 million people na. Ces feem ntau cov majority, they were known as the Viet people or the Kinh people. Ces lawv yog cov uas cov haiv coob, about 80%. Ces the rest 20% ces yog uas 53 haiv tuab neeg txawv. So Hmoob is nyob uas is one of the tribe that nyob thib tsib, coob thib tsib no mas yog muab hais na, nyob peb lub teb chaws Nyab Laj ces Hmoob muaj li uas raws nom tswv official qhov information na ces Hmoob Nyab Laj teb muaj li 1 lab 4. Muaj ib cov lwm qhov information los hais tias Hmoob muaj 1 lab 6, tab sis mas raws li nom tswv Nyab Laj ces yog Hmoob muaj 1 lab 4 nyob rau Nyab Laj teb. Ces feem ntau Hmoob Nyab Laj no ces thaum ub mas ib txwm yeej nyob qaum teb os, tab sis mas after Vietnam War na, cov Hmoob uas mus ntaus ntaus rog ib cov nram qab teb ces lawv mus tas lawv pom tau hais tias the South Vietnam ces cov av tiaj na zoo zoo ua noj no na ces cov Hmoob pib tsim khiav mus rau nrad xyoo uas 1900 no na. Ces khiav mus rau nram qab teb coob coob li thiab ces so nim no ces yog mej saib daim map no ces Nyab Laj yog lub teb chaws is like the letter S. During that time ces Fab Kis yog cov uas tseem kav Nyab Laj teb, ces lawv xyoo uas 1898 ces lawv xa ib pab tuab neeg mus pem, lawv mus tshawb fawb txog cov uas cov minority nyob rau pem seb lawv muaj cov haiv tuab neeg zoo li cas li cas na, pes tsawg tus tej ntawd na, ces lawv mus pem ces lawv pom tau tias Sapa yog ib qhov chaw zoo nkauj thiab uas laj cua ntxim nyob no na, ces lawv Fab Kis ua kawg na, Nyab Laj teb. No yog peb mus hauv Hà Nội mus rau pem Sapa na. Ces pos pos huab ua huab zis niab, nws kuj tsis los nag kiag thiab tiam sis nws ua huab zis niab. Peb sawv daws caij lub rhuav li no. Caij lub rhuav no, lub rhuav no yog lub thib ib na. Haib me ntxhais, nej nyob hauv no forever. Cov tsis pom tus npaim li na. 10 tod, tsuag tag los. Tsuag los muab nkawd pw lub kom ib thiaj tsis mob nraub qaum os. Nws ua huab li no, huab pos pos huab, huab li no. Peb mam pais seb tau. Peb los so tso zis, peb los so siv hoob nab. Ub, lawv muaj khoom noj pawg lug thiab yom. Pais, caum tub pais, peb pais hoob nab. Khoom noj ntau kawg. Hoob nab chaw so ntau kawg. Lawv pais twg? Lawm yuav mus twg na? Tseem muaj ib lub coob tshaj peb thiab. Lawv muaj tej khoom noj ntxim qab kawg. Lawv muaj mov kib thiab. Thaij yawg lawm yom, xwb xav nti li os tsam no. Lawv los coob coob thiab ces sawv daws nyias los nyias ces mus hoob noob. Lawv tseem cug ib co pob kws ntxim qab txiv duaj. Thiaj noj mov puag saum no thiab lawv muab chawj rooj zaws, zaws ko taw tib si. Muaj chim haus, muaj ub muaj no, muaj qhob noom noj, muaj txiv tsawv tib si. Khau, muaj raj, muaj yeeb thooj. No yog Nyab Laj teb na, tus Nyab Laj teb, ces Nyab Laj teb chaws, Nyab Laj teb chaws lawv ua cov tsev nqaim li no ntau ntau, feem ntau yog nqaim li no. Zoo nkaus li yog tsev xauv los yog cas tab sis nws nqaim, nws ntev ntev tab sis nws nqaim. Thiab nyob Nyab Laj teb no tsis pom cov ntxa lawm na. Yog tias lawv muaj av muaj tsev nyob tom farm li no no ces yog muaj cov laus los cov tsev neeg ntawd leej twg ib tug twg xiam no no ces lawv muab coj mus faus log rau tom daim teb lawv thiaj li tsis tau them nqi, lawv tsis tau them nqi av na. Ces lawv faus rau lawv daim liaj los tej ntawd na, lawv faus rau daim liaj ua toj ntxas nyob rau lawv daim liaj no. Nws zoo li ntawd. Qhov no yog qhov no sab puab kev, tab sis puag nrad yog ib lub zos loj nyob rau nram qhov dawb puag nrad. Peb los rau hauv lub me nyuam zos no nws nyob rau hauv Sapa lawm thiab tab sis nyob puag tom ntug zos, tom ntug zos. Tas saum qhov saud ces kuv thaij ces yog los rau puag tom no. Es thiaj peb nyob puag tim ntug, ntug kev puag tim peb thiaj pom lub tsev dawb no yom. Pom lub tsev dawb loj no, lub tsev no tej zaum ntshe yog ib lub, tsis paub saum ntawv Nyab Laj, tsis paub, zoo ib yam li yus pais rau Suav teb los sau ntawv Suav, ib yam yus pais rau Nplog teb los sau ntawv Nplog thiab ces yus zoo li ruam xwb, tsis paub dab tsi. Tsev no yus sau ntawv Nyab Laj ces yus zoo li ruam yus tsis paub dab tsi li thiab na. No na, hnub no peb los txog rau lub zos, tus me tub no coj peb los noj mov rau lub zos Laus Kais no na. Koj los, hais koj los. Ub, tus chicken sav, big chicken sav, right? It's a big chicken. Chicken dab tsi zoo ntawd? Tus chicken sav no nws hais tias cas muaj ib tug qaib ntxoov ntxoov li no. Peb noj mov lub lab no na. Peb noj mov lub lab no ces peb tawm los ntawm no ces yuav mus tauj. Yuav mus tauj ob tug me ab tub no nrog peb ua ke thiab, nws tus mami nyob tus tod. Ces lub zos no lub zos Laus Kais, Laus Kais los Laus Kais na. Laus Kais no, no lub zos Laus Kais na, tsev mas ntau tas tas thiab. Zos Laus Kais tab sis mas peb tsis mus toj siab, no yog Laus Kais nroog os. Nws yog nroog Laus Kais na. Nws kuj tsis loj thiab, lub zos no mas me me xwb. Nws yog ib lub nroog tab sis nws me me ais xwb. Koj ntsia qhov muag pom yom, qhov muag pom twb tag ib qho lawm. Theem ntawd ces peb ntaug taw zog qhov no peb saib tus dej liab dej ntsuab sib tshuam ntawm no na, liab ciam teb kiag ntawm no na. Peb saib dej liab dej ntsuab no na. Dej liab dej ntsuab ces mus no na. Pab pawg. Nyob zoo los kuv lub uas maij lawm thiab ne. Ne, kuv lub maij yog nyob qhov twg ne? Nyob ntawm no as. Koj lub maij no tab sis koj puas muab xej rau ua? Dej liab dej ntsuab. Tus no yog dej ntsuab los dej dab tsi? Tus no na tsis paub yog dej dab tsi. Ib co nroj no ntxim ntxim qab, ntxim ntxim zoo tshuaj kawg. Tab sis tsis paub tias puas zoo tshuaj dab tsi li na. Mos mos kawg. Nws puas hub txoom. Zaub zoo tiag tiag os. Zoo li thaum ub thaum ub peb ua tim Thaib teb ntag lauj. Ua kiag teb no zaub nyob hauv no xwb. Puas hub mas zoo tas tas thiab. Xyov tsob ntawd puas puas hub a. Tsob no na. Cov no peb puas hub ne? Tsis puas hub os, yog luam lawv pos na yom. Tsis paub puas yog luam lawv pos na. Zaub thiab taub zoo nkauj tsis zoo nkauj rau puag tod. Mus saib dej liab dej ntsuab los sib tshuam los yog dej liab dej ntsuab zoo li cas na. Dos zoo tiag tiag li os. Teev lub pas dej nrad es nqus dej pem no pas ywg. Cov no yog xa lav ib co tseem tuag tuag ntawd nws tej zaum nws tseem muab tsib cog ntag, tsib pav tom ntej no cog ntag. Tus no dej liab dej ntsuab no no ces dej liab dej ntsuab los sib tshuam. Tej zaum yog dej liab dej ntsuab los sib tshuam na. Rau qhov tias ib ceg los pem no los, yog ib ceg los tom no los, yog tej zaum ntshe dej liab dej ntsuab los sib tshuam na, nyob rau lub zos Laus Kais na. Nyob rau lub zos Laus Kais os. Ua saum no tsis paub xyov yog dab tsi li os, rau qhov tias yus tsis paub lawv tej lus, tsis paub lawv tej ntawv ces zoo no tsis paub yog dab tsi li lauj. Ua nyab zaub qhwv os. Yog, tab tom yuav qhwv thiab zoo tiag li os. Xa lav los zoo ho cov zaub noj ntsuag noj nplooj hauv no los kuj zoo tag kev thiab lauj. Tej zaum lawv ua coj muag saud nyab yom. Taum thiab zaub los zoo tag kev li lauj, saib taum, taum thiab zaub muaj cov xa lav liab liab tsev no thiab. Tus no yog zaub no, xyov zaub dab tsi, zaub zoo li zaub nkauj fa. Lawv kuj ua cov ntawd kawg thiab. No, dej liab dej ntsuab, sab tid yog Suav los? No Nyab Laj los? Sab tid yog Suav los? Sab tim no yog Suav no na. Ciam teb Suav thiab ciam teb Nyab Laj. No yog Nyab Laj lub immigration. Sab tim no yog Suav lub immigration es lawv ib yam li tias daj no yom, muab tias daj, es hla no sab tid, sab tim no ciam teb na. Tus choj no ces koj yuav mus sab tid koj yuav tsum ua li lawv hais visa tawm mus tawm los na yom. Ces nws yog li no xwb, sab tim no ces Nyab Laj, sab tid ces yog Suav, Suav av Suav. Ces dej liab dej ntsuab ces dej liab dej ntsuab, dej liab dej ntsuab los li no los sib tshuam rau no. Ces zoo no na. Los nag ces dej mam liab no, daj rhuv mam liab no lawm. Ho yog tias nws tsis los li no, Nws tsis, tsuas yog kuv pom ntawd na yog. Tus ntshe thiaj tsis muaj liab ntsuab os no na. Los pem tus qab choj no los thiab, los pob tom no los ces los sib tshuam ces los ua ib tug, los ua ib tug mus li no xwb na, mus no rau pob nrad xwb. Sab tim no los rau sab tim no, av Nyab Laj, av Nyab Laj lawm no mas. Ces tus dej liab no kem yog kem mus rau sab av Suav lawm no na. Ces tau visa no mam mus sab tid, tau visa tau, ces yuav tsum tau visa koj thiaj mus tau sab tid lawm. Lawv muaj qhov rooj vag Thaib ne, lawv muaj tsev muaj rooj vag Thaib ne, nom tswv Thaib ne. Tsw tsw txiv thau les na, txiv thau les ntau tiag, ho no mas yog txiv maj mib lawm. Thau les no ntau tiag, nyob rau Laus Kais na. Ntau tiag. Dej nyob hauv. Ces noj mov ces zaum saum no. Ces puag tim hnub no tshav ntuj tsis kub kiag yom? Yog, puas yog na? Tsob dawb dawb no, los los los. Dawb dawb. Tsob no li. Tsob pab ob xis peb xis. Los. Pab no hla kev. Pab no yog khiav yuag xwb, pab no tsis yog khiav rog. Pab no khiav yuag, tsis yog khiav rog, khiav kom yuag xwb pab no. Txoj kev ces lawv ua zoo zoo li no mus na. Yog pua xi mas li no pais xwb. Pua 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 peb tsis tau taug kev av li. Pua xi mas li no mus. Los rau puag pem toj toj siab ces ua huab zij niab lawm. Tam sim no nyuam qhuav yog 2 moos xwb na, tiam sis 2 moos tav su xwb os, tiam sis mas ua huab zij niab ntawm lawv tej tog vaj tog tsev. Ub, cov kuv thiaj no mas cov tsheb hais rau. Supermarket no yog. Supermarket ntawd lawv pheej muaj muag khaub ncaws Hmoob thiab yom? Nyob sab hauv tsev. Tias wb pw ze ntawd no na, puas ze no? Nej puas los tau lawm? Lawv mas muag khoom ntau tsis ntau li. Supermarket na. Lawv mas taug kev cov neeg txawv teb chaws los taug kev coob pawg pes luj thiab. Nyob tseg teb ntawm no. Wb pw ob hmo no. Ub, xa pas pos huab tiag tiag li os. Pos huab tiag tiag li na, nej saib seb. Puag hauv qhov tsaus tsaus hauv ces yog ib co npav nyob hauv. Tsaus ntuj tsaus huab npaum no tsis pom kev li os. Mus ub mus no ntshe mus coj iav tsis pom kev li os. Zoo zoo no na. No twb nyob ntawm pas dej tom ntug dej. Ok, ces wb so saum no na. So saum no wb so rau hoob no. So rau hoob no, nyob rau hauv xa pas na. Koj hle nram no los koj hle hauv tsev na? Koj hle nram no txias txias ne. Ces kom thaij twj ywm dej thiab kub no los? Yog muab tso daim no na, yog tias muab thaij twj ywm no no ces nws thiaj kub kub, yog tias muab rho lawm no no ces nws dej txias lawm no na yom. Yog tias yog wb muab rho no no ces dej txias txias lawm ces yuav tsum tau cia nws ntsaws nws twj ywm rau pem nws qhov es ntsaws kom teeb ceg thiab ub no tuaj ntawd no na. Lawv muab khau rau yus rau tiag ko taw hauv hoob no thiab hauv hoob da dej no tib si thiab no na. Lawv tso TV qhia txog lawv lub nim no tsev so ntawm no hais tias lawv lub tsev so no nws zoo nkauj li cas thiab nws ho muaj pes tsawg hoob, cov hoob tsev zoo li cas. Ces lawv muaj uas nim no qhob noom rau yus noj, tshij tej ntawd rau yus noj thiab, yog yus noj ces yus them. Lawv los saib ces yus them rau lawv na. Ho yog yus tsis noj ces kav liam nws nyob nws rau ntawd thiab xwb no. Ces hauv no yog lub hoob da dej. No yog lub hoob da dej ces lawv kuj muaj xeej, muaj xub npum zawm plaub hau, xub npum da dej rau yus, txhuam hniav rau yus tib si thiab no na. Ces lawv lub hoob nab los kuj zoo thiab, xeej kuj zoo thiab, huv huv kawg thiab na. Ces uas yog tias nej leej twg ho xav hais tias los txog rau Xa Pas yuav los pw no no los ho nug tau kuv thiab. Kuv mam li qhia lub chaw, ho lub chaw zoo nkaus li kuv twb muab thaij thaij rau hauv no lawm thiab tsis sub na. Zoo nkaus li yog Xa Pas Valley nim no uas hotel tsis sub no na.